Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck. Oh, been spending most of our lives living in a gangster's paradise. We've been spending most of our lives living in a gangster's paradise. Keep spending most of our lives living in a gangster's paradise. Keep spending most of our lives living in a gangster's paradise. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Get it! Halo, halo, witam ponownie po krótkiej przerwie. Zapraszam. Chłopcy już są na imprezie. O, już ich słychać. Witam. Halo? Jakby muzyka była za głośno, to mi napiszcie. Myślę, że Gniom dobrze uciszył. Dobra, no to co, odpalamy? No ja. No. Nanak, jaki czas przeżycia nam dajesz? No, dzisiaj. No. No, finał. Kurde. O, siemanko, to konsolowiec. będzie tak. Siemanko, witam cię serdecznie. Ksawery, ciebie też witam. To gdzie lecimy? Czekaj, mi się jeszcze gra nie załadowała. Czekaj, na mapie, aha, tu będzie lecieć. Nie wiem, na pewno nie tak. Na sklepy? Tu? Sklepowa sadyba? Czy gdzie? Gdzie to jest? To zaznacz. Bo nie widzę tego. Aha, tutaj. Tu. No mogę... Kurna, żeby tam za dużo ludzi nie leciało. Dobra, spróbujemy. A jak nie, to potem będziemy inaczej to opanować. Lepiej lądować tam niż na początku. Nie, no niektórzy na początku od razu walą i mają większe szanse. No. Ja jest bardziej za takim, wiesz, najpierw sobie broń pozbierać, poczekać aż się te wariaty wystrzelają i potem... No potem wejść na finał. No, potem wejść na finał, tak jest. Zobaczymy. Już? Lecimy. Dobra, to jest koką. O, widzę, że już ktoś tam dre. Dobra, dobrze lecę, dobra. Że jakiś tam gościu mi atakuje to. No jesteś trochę. Dobra, ja sobie tu dachy przejmuję. Albo jakiś ham weźmie mi te dachy, dobra. Jakiś typ przejął dach. Bo ja bym nie strzelał, ja strzelałbym. Jakiś groźny. Kurde. Kurde, strzelą mi się z nim. O kurde. O, ich jest dwóch. Ojej, ale przykro. Na dachu? No.
O, mam 1 HP. To uciekaj, schowaj się. Ja gonię mnie. Oj, Borys, nie daj Borej. się. Nie wiem. O kurde. Aha, to nieźle. Szczelba, jakbyś chciał. Ja mam. Dobra, to ja na was poczekam. Wy tam pooglądajcie. Bo ogółem to mi uciekam, a typ mi akurat z drzwi wyszedł i elo. Dobra. Co on tam ma? Pistolet? No, nie, karabinek ma. Ale to taki, wiesz. A ty co tu robisz? Piję soczek. Alkoholik. Czekaj, tu główne drzwi trzeba zamknąć. A, tu już wybrane. Blaku, gdzie ty jesteś? U góry? No niech to był. No, na Ja górze. już wszystko wybrał, chłopcy. Ja mam same te... Same pompy, nie? Dobra. O, nawet jesteśmy w strefie. Dobra. Może by było dobrze się gdzieś poczekać. Niech się strefa rozwinie. Strzelają się gdzieś. Czekaj, jedna rzecz muszę zrobić. Jakby coś się działo, to wołajcie. Ja muszę tutaj na imprezie troszeczkę dźwięk zmienić. Ja tu to było. Się tam dobrze schowaj tego, nie? Ja tu patrzę z garażu. Mikser. To nie. Dobra. Wy tam u góry ładujecie? Ja jestem na górze, no. Dobra. Ja w garażu. Patrzcie. Czasem jaki tu nie idzie. Dobra. Jak co, to ja aptyczka mam. Ja mam jeden ten mały soczek, jakby ktoś chciał, to mogę ten. Też mam. Okay, na razie jesteśmy w strefie, to jest dobrze. Soczek z gumijagu. O! Kto to był? Ja tu kopę sobie na górze, no. O, dobra. Dobra, zaraz zobaczymy, kaj coś tu będzie. No gdzieś tam za tą ciężarówką siedzi. Tak sobie O, idzie. Dwóch. Idą tu. No tamy, co mnie zabiły. A w sumie ich... Nie, czekaj. Chyba 3 było. Ale nie wiem, nie jestem pewny jak coś. Idą tyłem. Anek za nami. Słyszaj. Jakiś ziomek dołączył do imprezy. A, nie odzywa się. Co, ja się nie odzywam? Ja się nie odzywam? To Ale szczylo. Maciek jakiś... Ja nie. Kurde! Ja nie żyję. Nie. No ale czemu lata nie chyba? Weszli do domku. Co? Zero przyda. Weszli na dole są. Na pewno na dole? Ja. Jestem Tak. gościu. Strzelali do mnie. Dobra, jeden leży. Jeszcze jeden na pewno jest. Drugi znowu, obok jest drugi zaraz. Dobra. Dobra. Nie, Czekaj, czekaj. Drugi obu?
A! Snajpa. No to dobra, to tam możesz wleźć w okno i próbować. Tu nie. Z tej strony nie. Ładnie. Strefa na razie, no dobrze, no, mamy czas. Na razie się tutaj... O! A, ty byłeś, dobra. Ej! Co? Czekaj, nie rób, nie Czekaj. rób! Stój! Co? Nie rób. Że snajper będę wyglądał z No tej ja, strony. dobra, ale czekaj. To jest. Proszę. Ej, czemu to... Czekaj, tu na rogu jestem. O. Widzisz Czekaj. jaka miejscowa fajna. Ja, dobra, ale czekaj. Aha, to ci tak, Musimy iść. tak ci nie A, wyjdzie. a no. jeszcze nie. To ci na nie wyjdzie. Nikogo nie widzę. Ja, Manek już 2 zabił. Widzę. O, strefa jest. Nie wiem, czy by panowie my nie musieli iść już do strefy. Jak ktoś chce snajper, to obok budynku leży jeszcze. Widzę. Tam masz. O, tam, o. Tam. To co, biegniemy do strefy, panowie? No, chyba tak. To raczej chyba niczego nie ma. Jeszcze sprawdzę u góry. Ale nie ma nic. To idziemy? Mhm. I'm lonely, lonely. O, leci gościu, to jest NW 300 320 teraz. Gdzie? Tam w tym lesie. Powoli lećcie. A, dobra, widzę. Strzelać ze snajpy, czy nie? No jakbyś trafił, Nie. to może spróbować. Czekaj, tu teraz do góry pójdę. Strzelamy czy nie? Dobra, teraz też już nie. No wiecie co, no strefa dość tak goni. O! O, strzela ktoś. Za nami. Ja! Są tam, w lesie. No. A to kawałek stąd. Dobra. O, widzę go. Z przodu jest jeszcze jeden. Chyba to sam co biegł prędzej. Ten sobie, no. Na razie. Inżynierowie normalnie, no widzisz. On tam przy wieży siedzi, na górze. O, Co? Ten sobie rakietę wysłał. strzelają.
Mam gościa. Widzisz go? Dwóch jest. Dwóch jest na górce. Na E, znaczy no na SW, a nie ZWE. Nie? Oj, cholera. Gdzie cię zabił? Tutaj, obok. Fuck, o kurna. Dobra, dupa blada. Mogłeś wołać wcześniej. Siemka Dony, kurde, dawno cię nie było, witam cię serdecznie. O, de Adamek to ogarnie. Wy dołączyliście w końcu do mnie. A, no. De Adamek to ogarnie. Na pewno. Oni się wybudowali na tym, czy to nie oni? Ja jestem gościu. Za tym. No powiem ci, że tu jest Zabijaj, 3 ja. gości. No, to wiesz. Uważaj. Że z tyłu jeszcze jest dwóch. No. Ktoś biegnie. Ktoś gdzieś biegnie tam. Ale ładnie. Ładnie. 7 miejsce, ładnie. Statystyki. 7. Ja jednego zabiłem. Powrót do lobby. Arkadiusz, witam cię. Siemka. Kurna, nie zobaczyłem, przepraszam. Na Twitchu. Kurna, mi się na Twitchu czat nie pokazuje, no. Tego Twitcha to już mało kto ogląda. Nie, no dużo osób ogląda. O, tylko te, Damian, siemanko, te kanały, siemanko, co mają witam cię 15 serdecznie. tysięcy widzów. O, praktycznie to samo leci. Ja, bo to takie miksy są, wiesz? To gdzie? Co? Czekaj. Tam gdzie ostatnio? Nie wiem, panowie. Pomyślcie. Może słony strumień, albo zgubne ziemię. No może być. No to dobra. Dobrze. To hop? Hop. No. O, widzę, że tam kilku leci. O, Mikołaj poszedł, czemu? O fuck, ile ich tu przyleciało, ja pierdzielę. O ja pierdzielę. Blaku, o fuck. Ale mamy przerąbane. Fuck, ino apteczka. O fuck. Dobra, ja mam pistoleta już. Znaczy karabinka. A, już leżę. Akurat na 3 się nadziałem. Kurna! Ach! Oj, oj, oj. Dobra, ja se wyszł. A Wita jak się sprawuje? A super, super. Ostatnio Rexet też tam coś pograł. Fajnie chodzi.
Fajnie, pyką se Ja czasem. się zastanawiam, czy by sobie Netflixa nie wykupić. Netflixa. Mm. Co, wszyscy zginęli? No ja nie. Nie, nagramy. Okej. Co masz tam bronię? Ja mam granatnik. Pił ziomeczek. Dobra, to sobie poczekamy trochę na nich. To właśnie mnie zabija. Ale musiałem O, panowie jakaś, nie góra, wiem, chyba zobacz. z boku mi się wydaje gdzieś. Kurde. Gdzieś na bok iść. Dobra, ja tu ginę. Idę. Filmowy graczu, witam, siemanko, siemanko. Ja, jeden leży. Aha, dobra. To nieźle, 19 miejsce. Co nam słychać? A, pykome se, pykome. Fortnite'a. A jak tam u ciebie, co tam u ciebie słychać? Filmowy graczu. Jak tam twoja scena? Twój kanał na Esportowa. YouTube. Wszystko dobrze, no to super. Ja się cieszę. Fajnie, że wpadłeś, no. Hangary? Może? Następny? To jest bardzo blisko tej strefy kajtemności. Ja nie wiem, czy nie, Nowy czy przysiłek nie może? spróbować tutaj tak A ja- Spy radził. Widmowe Gdzie? wzgórza. Co, panowie? Spróbujemy te widmowe wzgórza. Dobra. To chodźcie. Czekaj. A, No to już będziemy musieli wyskoczyć. Trochę daleko. no, tak trochę. Ktoś otworzył browara. Na pewno ten. Blacku. Na bank. No? Założa się od Luca. O, właśnie panowie na czacie. Możecie Lucy wysyłać. A nie dolecę chyba. Przy tym domku to To dobrze, biegę to... lądował. Ty tu, nie? Ja se na kościół pójdę. O. Dobra. MK W ogóle jest. leciał tu ktoś z nami, czy nie? Co? Leciał tu ktoś z nami, czy nie? Nie widziałem właśnie. No właśnie też mnie Chyba w nie. ogóle nie patrzył. Jaki smak olejku? Sorry konsolowy, sorry, że chciałem przeczytać. To standard tabaku, wiesz? A fajka to mam Wolisz i moda mam z Tense. Tense? Tense. Jakoś tak. Dobra. Chłopcy, opanujcie wszystkie skrzynki. Możesz podzielić, nie? Dobra, tu nie ma. Co? Bo widzę, że znalazłeś tego. To odporną. Minigun. A to wypiłem już. A to było jedno, nie? Czy było to duże, czy jedno. małe? Mało, no. To co dostałeś za broń? Wow, Co Wow! to strzela? jo. Sprawdzę jak broń. Wystrzelałeś? No, Tak się Boże. wystraszył. konkretno. A ja tu już kupa w gaciach, nie? Okej, jeszcze tu są skrzyneczki.
Chyba nie O, ma. znalazłem skrzyneczkę. Jak ktoś ma apteczkę. Black... O, dzięki Blacku. A moja! O, Masz. napój mam, wejdźcie sobie napój. Kto tam nie ma napoju? Jo. Ja MK. Chodź tu. MK Chodź. akurat lubię, czekaj. Pany, ale ładny kawałek do strefy mamy, zobaczcie. No to jest tak zawsze. O kurde. Czekaj. A ty gdzie tam biegniesz? Chodź tu po ten, A tu jest już... po napój. Tu już jest opanowane? Tam masz. O, wydurnie. Dzięki. Panowie, jeszcze jest jedna skrzynka. A masz tam co? Karabin jakiś albo... Pistolet, amunicja, granat i piw-paw z tłumikiem. Pito. O, to idę. A to chcesz go? Chyba, że ty chcesz. Dobra, to ci go dam. Bierz go, ja mam minigana zresztą. A to na chole... To weźcie ktoś granat. A to ja mogę wziąć. No to chodź tu. Tu jest wyjście z boku. Dobra. Tam. Dobra, idziemy. Dobra, idziemy. no chodźmy do tej strefy, bo faktycznie daleko jest. Dobra. Tu jest ammo. Co, idziemy, nie? To jeszcze Dikla znalazłem. Tak jest, konsolowy. Filmowy akt, tam suby. Najlepiej pada puścić, sam biegnie. A co tam? O fuck, ale daleko. O! To strzelał. Dostrzela? No ja. Kurna. No masz. Ostrzegawcze. Ostrzegawczy. Idą. Pa No, tu ktoś był już. no, może tak pany bez... Nie, przez miasto. Tak boczkiem, boczkiem. No ja się ciekawia, czy zdążymy. Się wydaje, że powinienem zdążyć. I no teraz który... A, fuck, i tak przez następne miasto będę musieli przebiec. A może to ścieżką ominemy. Oj, oj, oj. Oho! Ja. O kurde. Kurna! Na tej górce tu są. Kurde. Minigana bierz. No i dopa. Dupa blada. Dobra. Fajna gra. Za szybko my lecieli, panowie. Za szybko my lecieli. Może tak trochę bliżej tej strefy byśmy polecieli. Co? Tak bardziej na... Może przy środku, tak. Na Właśnie te ja się hangary tego- może. Najbardziej tego boja, bo potem jest... O, Lutsa ktoś wysłał, proszę. Może hangary, co? Myślę. A może 999 koni mechanicznych. Ja. O, Dony, dziękuję ślicznie. To gdzie? Tak dużo ludu. Na magazyny? No tu albo na tą farmę, ale tu będzie pełno ludu.
Chyba, że tu. Weź. No, Dobra. trzeba- To co, wy coś może wybierzcie. Masz. No już mamy. Aha, tam. Skup na ziemię. Kurna, tam wiesz ile ludzi wyskoczy? Najmniej. To mówcie kiedy... Tu pełno ludzi, skacze, pa ile ich tam leci. Pa, Tak wygląda jakby masa Ironmanów leciała. hopy. Hopie. To co, kiedy No skokamy? już nikogo nie ma. No zaro. No, Jak będą lądować, to tam dalej polecimy. co? Już? Dobra. Dobra, teraz. Kto tu taki kolorowy jest? Ja nie. Ej, zaś tu nas wykończą panowie. To Nie, nie, dawaj nie. tam. Tam dalej? Okej. Ale tu nikt nie ląduje, nie No widzę. to dawaj. A, ląduje, dobra. Ląduje? Albo nie, ej, dwóch typa. Dwóch typa jest. No. No chodźcie, ja tu już ląduję. No ja coś też lepiej dodawał. tu. Dobra. Ja mam broń. Tu jest skrzynka. Gotuję. Kurna, Do góry skrzynka mi nawet. zadupił. Stary to idzie przede mną. Black, nie? Chcesz broń? A tam nie ma o tym? Czekaj. A, ja po skrzynkę idę. O, ja już broń mam. Ja też. Trzeba łykać. A ja psinco. Pi, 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 pi. Coś ty zaś Donek gwiznął. Znaczy Dony, sorry. Masz se tą weź. O. Inny nie mam. Ej, bo tu ich dwóch typa, ja nie, więc tak... Chodźcie z dupą otwartą. Obok mnie Sprawdziłeś właśnie tu przebiegli. tych, Manek? Co? Sprawdziłeś tu tych No. pojedynczych tych? Mm? Ma ktoś... Znaczy, ktoś nie ma jeszcze broni? Bo mam 3. Ja mam jedną. No jak oni Dobra. tak w twoją stronę idą. Gdzie tam ci są? Kurwa, są, idą tu. Manek gdzie? O kurde. Ja Dobra, jestem w strzelam, domku lecę. rozwalonym. I co spenetrowany jest, no. Kurde, słyszę kroki. Idą po mnie. Idzie po mnie. Kurde, fuck. Ginę. Manek na górę będzie wchodził. Jest tu, Wejdzie na dobra, górę. leżę. Nie żyję. Fuck. W domku jest. Jednego powaliłem. Ała. No dachu jest. Wiem, ja też jestem na dachu. Tylko że mnie to kurde powalił mnie, no. Zabiję mnie. O, ale on teraz na dachu będzie podnosił tego jednego, co zabiłem. O cholera. Brawo. Ten drugi też leży, tylko ten. Dobij go. No jak fajnie. Jeszcze Ale jeden uważaj, jest bo- chyba, nie? Jeden. Oj, plecy! Ja pierdzielę, dźwignij mnie. Ja słyszę strzały. Ja nic nie słyszę. Dobra. Słyszałem coś. Coś się stało O, chyba. bierzesz niebieską MK? Nie, nie. Ja muszę się owinąć. Nie, to nie sądzę. Jak zwykle pierwszy umieram. Też się muszę. Może już pójdziemy, co czy nie? A nie, jeszcze nie. Czy nie za kolorowo gra? No troszkę jest kolorowo, no ale co. Dlatego pytam na niego, jak się gada.
Co, Blaku, myślisz, że iść? Czekaj, to patrzę, czy jeszcze jakiego typa tu nie ma czasem. No, strefa nie zeżarła. Możemy iść jak chcesz. Gdzie ty się? A tam! A wy jak możecie, to tam spróbujcie obserwować kogoś, czy coś nie leci. Ty tam na górze nie siedzi? A, Żeby się tylko... Skrzynkę masz gdzieś na tym. u góry jest. No. A nie, bo spadnie. Nie. To wskakuj tam. O, Masz piciu, to, co piciu. tam byś chciał. O, fuck. Tak, no dobra, trudno. Wow! Uważaj! Skąd? Plecy masz. Ciul. Kuźwa! Co za ciul? Nie, panie, idziemy teraz po moimu. Tam jest za dużo gówna. Za dużo jest gówna, wiesz? Zrobiłem to troszeczkę inaczej. Kaj. Tak Tak, tylko lecimy? ciupimy. Ja. Ja, ciupiemy po naszemu, tak to zrobiłem. No to lecimy bez broni, tylko z kilofami. Ja. I na sam koniec. Ja. Tak to musimy opanować. Kacper, ja. Dawaj tam botowi polecenia. Ja. O, Gdzie? Gdzie? Szybko oznaczyć. No. Na koniec? Wiem. Gdzie? Wiesz, gdzie ja bym poleciał? Ja bym poleciał chętnie tu. A, Co? No. nie, tu nie. Ja bym poleciał, czekaj. Kurna, kaj tu wybrać. Mało czasu. Szemrane szyby może. No dobra. Szemrane szyby. Dodać kiedy? No. Teraz? No. Tak. Kaj to jest te szemrane szyby. Fuck, ile ludzi Tu tam leci. takie zadupie. Takie zadupie tu. Chłopcy, ile tam leci? Nie lećcie tam. Czemu? To nie chcesz lecieć. Tak. ja już trochę. widzę skrzynkę. A co tu jest? Tu nikogo nie ma. Do tych szemranych. Co to godów? Ale to mamy w końcu lecieć. Dobra, to lećcie sam na to. Jak żadnego nie ma. Mam bandaże już. Cegła. I pistolet. Tu tak.
Tu rozwolo. Ej, jak coś to ja jestem medykiem, bo 10 bandaży i apteczka. To będziesz podnosił. Ach. O, skrzynię. Kurde. Co chcesz? Chcesz coś? Ale A co, Chcesz? co możesz sobie fajnie? nie, nie, nie. No nic takiego. Ja Mam chcę to co... i to ja. Czy tu coś jest fajnego? Chyba nie. Ja? Jo, to jo. Ja! 15 bandaży już. Tu masz broń, se weź. O, tu. No, O, weź, Blacku. Dzięki. O, MK mi za. Danek, wiesz? Ja i no, klawisze się mylą. To mi zostaw. Chwil mi to jebnął. Ej, ja nie... Nie wziąłem to. Macie to. Macie. Wypijcie. Danek został pogrzebany żywcem. Życie. Danek, chodź, dam to twoje. A tu. Czekaj. Sort. Masz. Dzięki. Tu jest wszystko, czy jeszcze coś tu jest? A ten... Aha, ten penetrowaliście. Którą zaś? No po to lewo? wielkie tu. No to dobra. Ja nie byłem. Dobra, ja sobie pozbieram tu surowce. Będzie czymś budować. Te, a miksturka jest. Żody nie chce miksturki? No ja wam dałem, Dobra, żebyście trzymała. sobie pili. Ja mam 75, to ja nie chcę. No, jeden wziął, ale użyłem już je. To jest skrzynka. Gdzie? Wezmę. Tu w tym domku potem. Znaczy, no, w tym budynku obok domku. Kurde. Jest złoty minigun, jak to się chce. Dawaj, ja chcę. I duży soczek. Gdzie? Dawaj mi Tu, minigun. tylko chodźcie tu, bo ja nie Tam, wezmę, bo nie mam ten. Widzisz Biorę mnie? moje. Ja. To tam na górze biegnę. Wezmę. A ja idę do Nie. domku zobaczyć. Co tam jest złotego? Minigun. Ej, ja nie miał nigdy minikona. Jakieś takie pieroństwa są. To chcecie tego minigana czy nie? No bierz. I tu na górze też skrzynka jest znanek. Ja. To ja bym to wejdzie. Idziemy na pompę. O fuck. Co No. masz? Jak coś u góry miksturka jest. Weź. Czekaj ino. Jak to muszę zrobić? Fuck. O, widzę, że coś fajnego znalazłeś. Zostaw mi to. Coś znalazł. Ja się mogę zamienić za złotego. Nie? Nie chcę to. Chodź, będziemy nasza mafioza, hopie minigunów. Co tam macie? Jest to samo Ale z góry jeszcze, czy nie? minigunami. Ale ja mam 12 tych amunicji, to jest dupa blada. Ja mam 84, no. Ej, może by tak wypadało, że sobie już do strefy lecieć, nie wiem czy to jest istotne No panowie. blisko, czym możemy iść, ale nie mam daleko. No to chodźcie. Tu już nic nie ma. Po drodze też nic nie ma takiego miasta. Tu będzie piec. Ja gotowy. Z miniganem już biegnę. A to ja też wezmę. Dobra. A ja mam ino 12 amunicji, to się nie opłaca jak ciul. Przykro. Panowie na czacie, jak tam ludcy? Wysyłacie? Bo jakoś cisza. Blacku, i co, grałeś może w ta nowa mapa
tego Black Opsa? O, zrzut! Uwaga na zrzut. A, czy już pierwszy biegnie, dawać go. No co, bo nie wezmę co? Zaszczel go. Blacku, zaszczel go. A idzie? Nie. A to moje. O, daj mu. Ale zaraz Nie tam da. jest, czekaj. Nie dla psa. Dawaj. Moje. O, minigun, weźcie se. Potki, bandaże ja biorę. Dawaj moje. Ej, czemu mi się nie stakuje? Ej, czemu mi ukradliście broń? Wychamy. Jak miałeś broń? Ej, weźcie ten bandaże, nie? Też minigana? A mam już. No ja mam te jeszcze. Może weźcie te bandaże, bo się może przydadzą. Bo mam 15, mi się już nie stakują. Więc tak trochę Lipton. Tam chodzić. Faktycznie. Kurna, zablokowałem się. Podaj. No nie mogę. Nie wiem czemu. Ty, no mam wszystko, ale nie mogę. To strzela. O. Czekaj. Nie mogę. Ała, strzelają plecy. Chyba, że ktoś z was. Strzelają na tym, na kanionie są. Czy na jakimś tam górze. Ja uciekam naokoło do No góry. mega co tu w tym krzaku robisz? Strzelam do nich. Kurde. Chowia się. A ucieczka. Nie, spadłem. Fuck. Spadłem. Najgorzej. Czekamy tu na nich, czy nie? Nie, ale biegniemy oni do są strefy. tam na dole? A, budują się No tam. nie umiem tam wejść. Pany, uciekajcie jak możecie. No. O fuck, ale ktoś tam szczylo. Ja. O, na tej górze to by był raj dla snajpera normalnie. To co, spinamy się na ta góra? A masz snajpę? Nie. Ej, chyba my tam powinni biec. Nie chcę nic dodać. Z tyłu idzie ziomuś. No to szybko. Uważajcie. O, o, Strzela. Idźcie tu. o. Jak skręcicie w lewo, to was nie będzie widział. O! Czekaj, bo pułapka na niego muszę zrobić. O fuck! Wszyscy jesteście tu? No ja jestem Kurna, z lewo. zaś się strefa zmniejszyła. Ale ten gość Ja jest sam, uciekam. czy się wydaje? Może sam jest. Ja A ty drugi podchodzi na blisko, drugi. Uciekać, panowie. Pójdźcie tu. I się tam budują. Kurde. On nade mną jest. Gado? No, nie wiem, Kajoniso. Blacku, mam Nad snajpa. tobą są. Pomoże ci coś? Czekaj, bo ja tu z dwóch stron mam. Gdzie oni do was łotają? Ja wam powiem, Oni że są przed w tym nami domku. jak się buduje. Przed nami Jednego są. typa ma. Blacka. Na Przed górze do nami. niego strzelają, zabijesz go. Jeszcze drugi jest na SC, Drugi jest gdyby, nade od mną. tamtej Ale wy strony. jesteście, tu. Kurde, co? Ja uciekam do tej strefy. Pójdźcie do tej strefy. Tam się budują. Jest na górze. Się
Chłopcy, chodźcie, jak umiecie, to uciekamy. Ja z minigana mogę ich tam postraszyć. Co? No dobra, przecież ich też strefa będzie gonić. A no w sumie. Ale tu przed nami, widzicie, tam taki wiatrak chodzi. Tam jak ktoś. Tam widziałem, że Tam się ktoś? buduje. No tu się buduje przed nami centralnie. Kurde. Widzicie no? Platforma. Jeden na pewno wybiegnie ze strefy. Na pewno. Kurde, szybko do strefy. Dobra, Ej, z jestem. przodu jest ktoś. To mówię. Jakiś lamus się budował. Blaku, ty masz lepszą celność, chodź tu. Dam ci broń. Gdzie? Dam ci ta snajperka. Chcesz minigana? Dam ci. No, może Ej, widza biegnie dwóch. Dwóch na górę biegnie. Możesz. Dobra. Pójdźcie. Dzięki. Kurde. Tam są. Tu jest dwóch ze strefy Co? wybiegli. Chodź tu, Ja tam z Adamek. miniganem lecę. Strzeluję w ciebie. Nie, my się strzelają ze sobą, bo to jest dwie drużyny jakby. Blaku jeszcze jeden, Dobra, tutaj dawajcie uważaj. minigana. Pójdźcie. Ej, bo tak trochę mam 8 mam. Dobra. Wybiegcie. On jest sam. Kurde, chodź. Chodź tu za drzewo. Kurna, nie możesz Ej, Ej, żadnego granatu. idzie. Adamek, chodź tu. No niestety nikt nie. No spokojnie, czekaj, idę przecież. No. Kurde. Stój. Dobra, bronię was. Lecz go. Jak coś to dam apteczkę. Ja mam 5 bandaży. No ja mam 15. Ale- Tutaj tę apteczkę. Ej, bo Dobra, strefa się sąsiedzi? zmniejszyła. Dobra. Chodź tu. Kerytor. Adamek, pójdź. Uciekamy stąd. Weź sobie i uciekamy do strefy. Jak coś u góry są dwóch. A ja najgorzej, bo ino z shotgunem. Ale zabiliście tego za nami, czy nie? Nie. Nie, Żyję. To będzie nas gonił. to z nami są jeszcze. No dobra. Kurde, zginiemy. Mam ino shotguna, ja tu nic nie zrobię. Jestem medykiem, ino. Może w tym domku na szybko coś sprawdzę. Szybko. Do domku. Pamiętajcie, że mamy plecy. Tu ktoś Dobra, się budował duchy. już. No mówię, Czekaj, że bo się tu muszę idą uleczyć trochę. dwóch było ino. Kurde. Z tą pompą Ja biegam. idę tu pod schody na ten. No jeszcze plecy mam. Ej, macie jakąś broń, której nie używacie, nawet pistolet? Bo mam pompę i no. Możecie dać. Ja mam. Tak bieraj, no to... Dobra. Ja tego negana, znaczy minigana. Ej, z To nie są boku! Z mini- boku, panowie, z boku! Widzę na NW. Trzymamy? Kurde. Ja idę przed niego, tak. Dobra, ja mu plecy robię. Kurna, brakło mi amunicji. Pa, buduje się ze wszystkich stron, dobra. Kurde. Dobra, walić. Tu strzelajcie do niego. Granatów nikt nie ma. No, ja mam pompę i no. 4 ammo. Dostał trochę. Dobra, leży. Dajcie mi broń. O, tam jest Idę. coś szybko. A tam jest miksturka. Miksturka, to ktoś chce, to ja wezmę. Nie, to... Panowie, chodźcie tutaj do Kurde. tego. Gdzie? Pompy rzuciłem, ja pierdykam. Blaku, co on tam miał ciekawego? Tutaj chodźcie. Panie, Ja idę. A tu mogą być. Adamek, Kupuję chodź, ich dwóch. chodź. Bo jest nas Idę, 10. idę. Chodź. Spokojnie. Ej, dobra, spokojnie. tu jest broń. Ej, tu jest dużo broni. U góry Tu są. mam pompę jeszcze, Fuck. jakby chciał. Ej, tu u góry jest. Jest napój, chodźcie panowie. Ej, no nie umiem zbudować. Czemu nie umiesz zbudować? Znaczy, kurde, krzywo jakoś tu. Buduj. Bo ja nie mam w ogóle... Ktoś chce broń? Może? I no ostrożnie, bo mogą się tutaj kampić.
Ja Gdzie miksturka sobie weźcie. Ej, Weź panowie, sobie jesteśmy w miksturka. samej strefie. Chcę? Jak coś mam miksturę, nie? Nie wiem, ktoś chce, to dam. Ja mam dać. Dobra, chcę coś tą miksturę. Wow, wow. Wow. Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Chodź tu! Szybko. O, A, już fuck. za późno. O nie tak. Idzie po mnie. Kurde no. Weź te moje bronie, bo tam full amunicji jest. Garnąłem chyba, co mogłem. Ja Po 300 pierdzielę. amunicji miałem, albo Janek. 600. No. No kajty jesteś, wiecie. Kurde, tam jest. Ja tu na dole jestem samym. Zdechna, bo mnie w górę ściągnął. Dobra, uciekam, strzelują się. Dobrze, ja cię widzę tu kątem bokiem. Bokiem cię widzę. Idę. Czekajcie, bo oni się z kimś strzelają, niech oni się wystrzelają. No Ja- dobra. Ja tu biegnę do... Na wprost na Nanek goleś. tu jest! Przede mną jest. Czekaj, no ale A, musiałby nie. coś zrobić. Idzie! Co ci robi tak? Kurde. No. Dobra, jak coś to wbijam do ciebie. Strzelą! Oj, oj, oj. Do mnie strzelują, kurde. Tam są. Jej. Czekaj, bo idą po nas. Janek, chowaj się. No akurat to jest głupie miejsce, żeby się Ja schować. tu zbudowałem. O fuck, tam jest. No mówiłem, że idą. Mam broń jakąś. O, dupę ci trej. O! Chodź tu. Nie wychodź. Dobra, idź, uciekaj! Uciekaj! Przynajmniej ty przeżyj. Ach. Mówiłem, że plecy robią. Kurde. W kontenerze się schowaj i siedź. No najlepiej. Gitraj dupa tam. Zostanie jeden, który będzie gonił. Ja na chwilę się nie patrzę. 6 zostało, więc... Jakie rakiety lecą. A ty w strefie nie jesteś jeszcze. Gdzie? No, na strefa. W strefie. No strefa. No zaraz. Idzie ktoś. Panny, którym to się kucało, bo u mnie nie idzie. Na prawym. Ej, pooglądajcie Prawą tych gałkę przeciwników, wcisnąć. możecie zobaczyć, czy są gdzieś blisko Na prawej mnie. gałce. Nie. A, Widzimy tyle co ty. No właśnie. To z ławki mocniej dajcie. No słucham. Ej, ich jest 4, a ja są. No ale mogą być A osobni. prędzej było 90, Nie nie? mówię. No, tu wiesz. Strefa idzie. Widzisz tą legendarkę tam? Na samej górze? Wiesz ją, tam jest ten mega jakiś. Dawaj Mega. impossible i tak zginiesz. Aha, widzisz te rakiety? Kurde, albo granaty. No mega, oni są chyba lepiej uzbrojeni. O kurde. Ej, Skąd to? leży Ale tu. on leży. Dobra, uciekaj, bo jeszcze ciebie zgarną. Pa, biegnie. Bieg na jak widziałeś? Dawaj, plecy mu rób. Brawo. Ale żeś Ale- go zrobił. Nice. Ma rakietkę. Czy RPG. Ja pierdzielę, jakie to małe pole. No wbijaj do tego pola. Weź te mikstury, wszystko. Kurde, ale miał uzbrojenie. Ma legendarki. O, teraz porobi. No, na pewno. Jak miał 18 Że ma HP. 18 HP ma, to jest jedyny Ej, problem. bo w sumie byłeś tam przy mnie. A w sumie tam byłeś przy mnie. Mogę sobie te bandaże wziąć. Biegnie z prawej. Plecy, masz. Ja tu prawej. jestem
Po prawej, tam biegnie. Bieg. Pobiegł ten. Czuję na lewo od razu. Góry. Kurde, ale emocje, nie hop. Jak na grzybach. Tam nie wbijaj. Dawaj, strzelaj. Strzelaj, dobrze. Dawaj. Uważaj, bo on się z kimś strzela po prawej. Ej, zostałeś ty i jakiś Nanek, typ. dostałeś ty i ktoś. Biegnie, słyszę Po kroki. prawej. Za murkiem jest, zostań tu na górze może. Ej, on ma apteczkę. Apteczka tam chyba leży. Jak się nie mylę. Apteczka, bierz apteczkę i miksturki masz. Uważaj, bo tu masz okno. Uważaj. No, Ja, kilofem. ja kilofem, no. Nanek, bo myślę, że on się obudował dookoła ciebie. Nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje. Nad tobą jest chyba. Albo obok. Nie wychylaj się. Jak on tu ma schron pancerny. Dobra, wbijaj na Teraz dół. telefon, ale. Strefa cię zabije. Nie, ona... Jaki... Ty, patrz go. Dobra, zmieściłeś się. Ale masz, weź tą apteczkę może. To nie Leć wiem, czy się, zdążysz. nie? Wiesz. Leć się. Ale Szybko, setka dawaj, by się leć. przydała. No leczaj się. Buduję metalową tą... ścianę metalową, leć się. Nie? Czy idziesz po niego? Zaraz się okaże, że on po ciebie idzie. Na górze do mnie będzie gdzieś. O, na górze Opa. jest. No, jego cień widać też. Ale strefa to już jest ładnie malutka. Jak wariaty. Czemu on po ciebie nie idzie? Ten bandaż weź. Nanek, bo strefa będzie szła zaraz. Mhm. Musisz wyjść. Idzie po ciebie. Przecież dawno mogłeś wylecieć. Broń bierz! Kurna. A, dobra. Dobrze, i tak było świetnie. Ja pierdzielę, ej, jest cały mokry. Kuźwa, ale udało mi się, panowie, udało mi się. Wow. Dobra, ja już będę kończyć. Dobra. To może sobie robimy 3-minutową przerwę, co? Nanek, żeby się Dobra. odpoczął i odstresował się Ej, troszeczkę, ile my bo... grali? Ile minut? Długo. Nie wiem. Dobra, nara. No, na razie. Makabra, ej. Ja sobie idę napalić. Kurde, drugie miejsce. Mało brakowało. Jak co chwila przerwy robimy, czy jak? Nie, ja kończę, bo za chwilę jest 22. No to chodźcie jeszcze jedną. Czekajcie, muszę mikrofon wyłączyć. O. O. Ale fajnie nam poszło, nie? No. To ci powiem, kurna. Wow. Dobra, to szybko odpalamy. A ty na nockę idziesz? No, A, czekajcie, no. Jeszcze jedna. żeś pograł na puzonie. Gdzie lecimy? To gdzie lecimy? A my?
Aha. Marek, Lepiej Gdzie? lasek. No nie wiem, ktoś zaznaczył. A, bo doszedł jakiś typ do nas. no, Dobra. chodźcie. O. Kłopoty. Kłopoty. Dużo o. No, ja już leżę. Ojej. Adamek, w tobie cała nadzieja. O, tak. Musisz powtórzyć Nanka. No, Ciekawe. No ale wiesz, miałeś bandaż, mogłeś się prędzej uleczyć. tak, to było na tyle. Dziękujemy za uwagę. Pójdziesz do roboty, powiesz, kuźwa, drugi byłem. No, może być. To może. Wiesz, wallhacki i te rzeczy. Na kompie. Widzą przez ściany, gdzie co jest. Dobra, to gdzie? Na zalew? Nie chyba, co? Gdzie? Tak? A. Gdzie? Aha. Dobra. Ja lecę do tego domku Baby Jagi w środku. Patrz. Ja pierdolę. O nie. Ja polecę gdzie indziej. Ja się nie dam tak.
To się tu mamy, co to? Pompa. O. Dam radę się tam uleczyć, czy nie bardzo? Nie, bo tu widziałeś, że ich leciało. To raczej nie wydaje mi się, że to ma sens. No tak Oni się tu strzelają też. 8-9. No Leży. tam w tym lesie, w tym domku, tam w tym środku, gdzie chciałeś lądować, ale żeście tu lądowali. O. Zobacz na mapie. Ja już w tym. Jestem w jakimś zadupiu. Dlaczego na mapie nie ma? Mhm. Ja jestem ten. Ja jestem w tym miejscu, gdzie strefę miałeś. Ostatnią. Przy tych kontenerach. Cześć, kurna. O, masz dwie. Czemu?
wziąłem. Nie, masz dwóch. Dwóch tam jest. A, tu bliżej środka podejdę. Co tam? Bo to ktoś mnie tu strzelał. No, gdzieś ze snajpą siedzi. Kurwa. It's my life. And now. Weź sobie posłuchaj tą ruską wersję. No. Teraz mam talent śpiewali. Ale ci powiem, jak na Rusich to zajebista. Jakbyś normalnie na polską biesiadę poszedł. No. Kopiec kreta. Kopiec kreta. Ja se tu poczekam.
No czemu? Jak 50% ludzi z tej gry. No ciekawe czy PUBG będzie, nie? Na 4 konsolę. O... Nie. Nie. Podnieś, budy, podnieś. Daleko nie mam. Może by tak. A jebał to pies. Czy mnie się wydawało, czy ktoś tu biegł? Chyba mi się nie wydawało. A. A ty tu snajpem, ale to w wyjściu to samobójstwo. Damy po... Nic takiego tu nie ma. Chociaż... Jestem. W życiu, co ty? Będzie drugi. Wiadomo. Nie mam pułapki.
Będę czekał, jaki pederasta tu wyjdzie. Ale jeszcze 12. Teraz bym mnie tu zajebał jakiś, nie? Normalnie nie wiem. A, nie słychać mnie. Dobra, dzięki, fajnie. To, że się pogodą długo. Tu ci rzucali. Je. I... To wejdziesz i za chwilę tam rzuca. Prawie drugie miejsce miałem. Nie wiem, czyś to widział. Ucinek. Kurna, bo tutaj wideoklipu nie zrobię, nie? I żaden nie umie cofnąć. Szkoda, no. Się strzelają, a żaden nie ginie, nie? Jak na wojnie. Jak było 12, tak kurwa jest. O, pomala. O, 11. No, ze snajpą siedzi. No to poczekaj, no. Ze snajpą siedzi po lewej. Na pewno na dachu u ciebie. Nie, Nie, ale czujesz? po lewej na tej górze. Pewnie chyba coś wybudował. O, ty, zobacz to, nie? Co? No, jeszcze jestem w strefie. Nie muszę się ruszać wcale. No to nie ruszaj się, oszczędzaj energię. O, zaś browarek. Smacznego. A, dzięki. Kurde, najgorsze jest to, że mi tu na Twitchu się ten czat zepsuł. Szepty działają, a ten czat mi się coś zepsuł. Nie widać wiadomości. Ośmiu. Oho, jeszcze RPG ma. Będzie ciekawie. No. Siema, czas. To co robi to? Graita. A fabułę czy nie wiem to? No To było akurat z ja tego? kończę, czekam aż Lunaku skończy. Blaku skończy. Kurde, w Rainbow'le wyszedł ten nowy sezon. Aha, i to dlatego mi... O, patrz. Ładuj go. O fuck, ile Bloodborne tam nie jest? Zamknij zadarło. drzwi. Nie z tej strony, tam się schowaj przez okno. Przecież tu ci wejdą. Ty tłuku. Ej. No ale czwarte miejsce to dobre. A to wygrać w tego? Pedała. Battle Royale? To Battle idę do Royale. was. My już kończymy właśnie. No, Aha. właśnie się tak trochę spóźniłeś. Ha. No, Słuchaj, powiem ci tak. Fajnie. Jutro wchodzisz, rozumiesz, około 16-17 na konsola. Najlepiej na kanał Ciupiemy po naszemu. o, to Tam będzie- naukę mam. Tam będzie na pewno informacja, że live się zaczął albo się zaczyna.
Patrz, ubili go. Do której idziemy na lekcję? Patrz, ubili go. No teraz będę 20. Teraz 22. Której? To tylko dużo. No jak ja on z 17 wracam. No dobra, Ile? tak nie Ej, było. 6 ich tu zostało. Jak ja się cieszę, że już jestem w szkole. A ja mam przynajmniej Bloodborne'a i raczej tej klankę, bo są go dawno przecież na prostu. Wygrał gra. We 3 ich jest. No. A ci co tam weszli do mnie? No jak oni cały czas to grają, to... No life. Dawid już na pewno wlazł na kanał Ciupiemy po naszemu na Facebooku. Na stronkach. Dobra, wchodzę w Superhota. Co Dobra. to jakiś porno VR czy co? Co? Nie. Na pewno. Dobra. Dobra, ja Trzeba też się będę zbierać. dziękował. Pamiętajcie zostawić Ja subskrypcję. subskrypcja, followera Tak, na to rozumiem podstawa. Twitchu. Podstawa. Tak. Dzwoneczek. Wideoklipy możecie Podstaw. robić. I co jeszcze? Z zagrywkami. Luca. Lucy, pamiętajcie. Lucy. Jutro masz po bardziej- południu. Jutro zaś gromy po południu, pamiętajcie. Dobra, ja przyjdę No pewnie. dobra, postaram No. się. Ja tam Ja też będę pojadę. atakował wszędzie wiadomości, żebyście wiedzieli. Dobra, na No. Messengerze wystarczy, że mi wyślesz 10. Słyszysz, to DJ weź kurna, możesz tego moderatora umie. Wejdź na na Face'a. Znaczy na telefonie będę. No ale wleź sam na Face'a, przecież tam jak powiadomienia ci przyjdą. Jak klikniesz tam obserwuj. A no dobra. No to tam nic nie kosztuje, a przynajmniej będziesz wiedział, to przynajmniej będziesz ze z nami za grosz. Na bieżąco. No, na bieżąco. Dobra, nic, ja się tu Informacjami. już żegnam. Na razie, pa, trzymajcie się na streamie, na live'ie, pa. Dzięki. Żegnam Twitch. No na razie. No na razie, hej. Goodbye, No, bye żegnamy. bye, Ja też adios, żegnam. amigos. Trzymajcie się. Smuteczek, że tak późno przyszedłem. No, bardzo smutno.